Абызшәаҭҵааҩы, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩы Константин Шьаҟрыл Аԥсны анҭыҵгьы ибзиан деицырдыруан. Убри азоуп аконференциа аусура рхы заладырхәыз Москва, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск, Аҩадатәи Уаԥстәыла, Чечентәи Ареспублика, Даӷьысҭан уҳәа рҟынтәи абызшәаҭҵааҩцәеи аҭоурыхдырҩцәеи. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, ауаажәларратә усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл илшара рацәоуп аԥсуа бызшәа ганрацәала иҭҵаараҿы, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭа хьыршәыгәқәа реизгараҿы, аԥсуа школқәа рҵага шәҟәыла реиқәыршәараҿы, иара убас иара ишьашәалаз абаза бызшәадырҩ Табулови иареи абаза жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа еизганы рҭыжьра еиқәыршәаны арҵага шәҟәы «Абаза бызшәа аграмматика» захьӡу аиқәыршәара. Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл теориала иазыҟаҵаз, зымҽхак ҭбааз ҵарауаҩ наган. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа иалахәыз рыхьӡала инеишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иналукааша аԥсуа лингвист, ҳмилаҭтә ҭҵаарадырреи ҳкультуреи рхаҭарнак ду, Аԥсны ахьыԥшымразын ақәԥара аԥхьагылаҩ Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл диижьҭеи 120 шықәса аҵра иазкны, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирымоуп аҵак ҷыда. Избанзар, ҳбызшәадырраҿы иҟоу аихьӡарақәа обиективла ахәшьара раҳҭарц ҳҭахызар, даҽазныкгьы лаԥш ҿыцла ҳрызхьаԥшроуп уи ашьаҭаркыҩцәа знысыз амҩеи дара рырҿиаратә ҭынхеи. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Константин Шьаҟрыл ихшыҩ, идырра, ибаҩхатәра, амҽхак, идунеихәаԥшра, ипрофессионалтә ҟазшьа ҷыдарақәа ирылҵшәоу иусумҭақәа зегьы хәы змаӡам малуп ҳакадемиатә ҭҵаарадырразы. Уи дравторуп 100 инареиҳаны аҭҵаамҭақәа, урҭ рызкуп афонетикеи, аморфологиеи, асинтаксиси, алексикологиеи, адиалектологиеи, аетимологиеи уҳәа еиуеиԥшым абызшәадырратә проблемақәа. Иуадаҩыз аамҭақәа рзы инапы иҵижьит аԥсуа бызшәазы раԥхьатәи арҵага шәҟәқәа, иуникалтәу ажәарқәа, афольклортә материалқәа. Константин Шьаҟрыл ишьҭамҭа ӷәӷәаны иаанижьит Аԥсны ауаажәларратә ԥсҭазаараҿ. Уи далахәын аԥсуа литературатә бызшәа анормақәа рышьақәыргыларазы, насгьы атопонимиаҿы иҟаз аилагарақәа рырҽеиразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Иналкааны иазгәаҭатәуп Константин Шьаҟрыл аԥсуа жәлар рзинқәа рыхьчараҿы иааирԥшыз алшамҭа дуқәа. Ҳҭоурых иахәҭакуп иареи Баграт Шьынқәбеи Гьаргь Ӡиӡариеи рнапы зҵаҩны, 1947 шықәсазын Москваҟа СССР аполитикатә напхгара рышҟа идәықәҵаз ашәҟәы. Уи еилыхха ианыԥшит ақырҭуа национал-шовинисттә политика Аԥсны иаанаҭаз ааха ӷәӷәа. Константин Шьаҟрыл дреиуан хьаҵра зқәымыз, аҵыхәтәанынӡа аиаша иазықәԥоз, зыпринципқәа џьбараз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа дуқәа. Аҵарауаҩ аҩызцәа нагақәа иман аурыс ҵарауаа, афилологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аетнографцәа, еицырдыруаз егьырҭ аспециалистцәа рыҩныҵҟа. Ҷыдалагьы иара дзызҿлымҳаз теман аԥсуа-абаза, аԥсуа-адыга бызшәақәа реизыҟазаашьа. Ари азҵаароуп изызкыз Москва мрагылараҭҵааратә институт аҿы ақәҿиарала ихьчаз иара идоктортә диссертациагьы. Ахә ҳаракны ишьатәуп иара убас аҵарауаҩ рҵаҩык, педагогк иаҳасабала аԥсуа школқәа рҿы иибахьоу аџьабаа. Константин Шьаҟрыл дызнысыз аԥсҭазааратә мҩа аԥсуа ҭҵаареи Кавказ ҭҵаареи рус аҿы илшамҭақәа, ҩашьара зқәым ипатриотра ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳҵарадырра аизҳараҿы еицакра зқәым лагаламҭан иаанхоит. Уи ихьӡ акамыршәра ҳазегьы иаҳуалԥшьоуп. Константин Шьаҟрыл аԥсуа-абаза бызшәақәа рыҭҵаара аус аҟны иџьабаа атәы далацәажәеит Ҟарачы-Черкессктәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырразы апроректор Сергеи Пазов. Адыга бызшәа аҭҵаара аԥсуа филологиа апатриарх Константин Шьаҟрыл дшазыҟаз атәы лҳәеит Маиҟәаԥтәи агуманитартә ҭҵаарақәа ринститут аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Марзиан Биданок. Константин Шьаҟрыл ҵарауаҩык, бызшәаҭҵааҩык, аԥсуа-адыга бызшәақәа рырҿиара азааԥсаҩык, иара убасгьы аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩык иаҳасабала илшамҭақәа рзы ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥснытәи аҵарауаа. Константин Шьаҟрыл изку актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа ирыцҵахоит ииун 28 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.